Assalamu alaikum. Añára fura duniyar musolman beggúne añára Indiyar mosjid yíanolla bóut di. Indiyat ekká mamela óiye, mondir ar mosjid. Toi gormentor torfótti hoiyé de, zennana bóut beci fai híyanoré raká zaibo. Hétolla añárattú fura duniyar musolmanottú añárattú mosjidolla bóut diya forer, Indiyat ekkán beci furana mosjid. Híyanor bóut diya forer, keéngorí diba hoilé añára fisottú bidiyo banai dahái, incállah. Incállah, añára bidiyo sailé buzí fariba. Lekké de, "Jaldi open karo." Híyan ma at olidda dahiri híyan nisottú gua share on leká di. Híyan ma tuáñra click goille endilla neli aibo. Tuáñra mobile ma ki asé, Chrome asé, ki hoó, UC asé, aró oinno oinno browser ekká asé, íba neli aibo. Ar añí to honó uggwá browser ot click gorí aré, ar honó uggwá browser ot click goille yián kúli aibo. Kintu eçé lekíya oti, Ram Mandir ba adde Babri Masjid. Tuáñra kintu honnánore só, honnánore bóut do. Indiyat ekkán bodda mamela óiye, híyanolla bóut diba beci zoruri, fura duniyare share gora forer. Toi ki buli hoilé íba Rohingyalla, añí Rohingya zubanor mazé banai didde, añára Rohingya báindolla. Toi eçé nisottú lekí de, English ot diye, Hindi ot diye, añára to hono Hindi fori no fari. Nisottú tinnán diye. Uorttú diye Ram Mandir, baade diye Babri Masjid, híya tolttú diye bóut. Añára héçe mazor gánore bóut goijjum. Mazor gánore click goille mottor ki asé dekó né? Foila sada asíl, yá ki óiye, hala óiye, mazottu uggwá gul cycle óiye. Híya baade añára nisottú lekí de bóut, bóut ot click goijjum. Eçé lekí, "You have already vote", bóut óigiyoi. Añára saiyum, añárattú zodi en saito mone hoilé añárar musolman bóut hodún faiye mosjid yíanolla, view result. Alhamdulillah, añárar musolmane ki hoó, 41%, 41.8% faiye, alhamdulillah. Toi eddúr, onora endilla gorí bóut diba de, assalamu alaikum.